Agora sabe. Aí pensei nele. Nem Live, MTV, como faz? Faz no aí. Vai ter coisa macaca. Chala la falo ia machala fai chocho olo ulocho sauni e chalia le pai mai ola soy puanga ola upu e paia e ILE mana wa o falo ile upu mai lo fofonga le alie ua wapai mai le malo si male mana wa o wiloa o la upu e ILE mana o la upu o le sulu io soy puanga ola upu e paia e ILE mana ola upu ole sulu io uvae le malamalama soy puanga ola upu e paia e ILE mana ola upu e paia e ILE mana ola upu e paia e ILE mana Tutti obimu soldado bom
ia talofa Samoa ia ua o mai fo'i tatou le tatou polokalama o le mana i le upu o le atua ia talitonu fo'i ia ua mae'a fo'i ia galuega sa feagai i lenā vaiaso tatou o mai fo'i se aso ia e fa'asauni e fo'i tatou mo sauniga pa'ia o le atua ia e fa'atalofa atu ai Samoa i lau tapua'iga mau i mauga tetele se o atu i mauga iti sua i fo'i i fa'afegaiga ma o latou fatutua ma ekalesia ia le gata fo'i lea ia o afioga i patele ia ma ekalesia ma matagaluega o lo'o galulue ai tonu fo'i o lenei atunu'u ia so o se fatafaitaulaga ia o lo'o fa'apea ona fa'atuna pa'ulia ai au'auna a le atua ia iai leaga lelei o le atua ia tatonu o matou sauni nei fo'i polokalama masani le mana i le upu o le atua ia matou te ofo alofa ma fa'atalofa atu ai ia mai lo'o tutaumatau ia o le afioga ia fa'asavalu pisopa fa'asavalu ia o se a'oa'o fo'i o lo'o matou galulua i totonu o le VOC ia po le Voice of Christ i Manwasco ia o lo'o soatau o lo'o soso mai ia o le suga ia nino tauoa asiasi'au malo ia o le suga le ti'akono ia o le a'autususi fo'i ia po le failautusi i totonu o le ekalesia ia ma lo'u nei tagata fa'ataua'a ia o le o'o aloali'i tu'ulua ia fa'atalofa atu ai Samoa i lau mai moaga ma lau fa'afogafoga mai ia alofagia e le atua ia amata i le manuia ia e fa'ai'u fo'i i le manuia ae la tatou atu le atua e ala i le tatalo le atua o le matou tamā ua matou vala'au i le mana o lou agaga pa'ia auā e leai se agava'a e leai se poto e leai se atamai iā te'i matou faiafua fo'i le galuega au'au'auna pe a se anoa ma lou agaga pa'ia matou te vala'au mai le ta'ele o matou loto matou te fa'atagisia ai lou agaga pa'ia tamā afio maia to'ia i matou mai latou uma o le a fa'afogafoga i lenei aso fa'agaganaina i o matou tagata na matou te mana'onia le fa'au'uga o lou agaga pa'ia fa'au'u mai a te'i matou mai o matou tumua'i se o'o i o matu'utiu mai ina ia faigofie ona momoli ai le upu i lenei aso lo matou tua na tia o matou tagata ave ese ni fa'aletonu le ali'ie pe a amataina le matou polokalama lo matou tua ae fa'agagana i matou e tusa ai ma lou finagalo lo matou tamā ona o Iesu amene ma amene ia tatou iai lenei foi tula Samoa se o atu pele ia o le a matou talanoa ia te oe e ala i le tusi a apostolo Iakopo ia o le tusi foi lea o le a tatou fa'asoa i lenei aso o la maua le tusi a Iakopo e tolu o lona mataupu atua ia o le a talatalanoa ai fo'i i lenei aso ae o talatonu o le a oto mai na ni vae ia e tusa ai fo'i ma le tatou polokalama o le tusi a Iakopo e tolu a lona fai upu e tolu ia sei yo lava i le fa'ai'u ia o le a taumafai talatala atu lenei aso o le utala o lenei tusi fa'apea o le laulau faiva ma le leaga e tupu mai ai o le laulau faiva ma le leaga e tupu mai ai praise the Lord i le faiupu e tolu e fa'apea fa'auta ua tatou avane e fa'anutu i nutu o solofanua ia latou usiusita'i mai iā te'i tatou
ua tatou le liu ai fo'i o latou tino uma o fai upe fa'auta mai fo'i i va'a e ui lava ona teteni ma fa'alelelea i matagi teteni e liua i le foeuli itiiti lava i le mea e mana'o i ai le tautau fai upe lima e fa'apea fo'i i le laulauaiva o le mea itiiti lea aunga lafu o upu fa'asili fa'auta o le afi itiiti e mu ai le vao la au e tele. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Fai mai le utala o le laulau faiva ma le leanga e tupu mai ai te tonu Samoa o le laulau faiva o se mea e sili o na tāua Praise the Lord. e te leo na o ngā ai o se vaenga o lutino e se asa o na e vaia ai fai mai o le laulau faiva ma le leanga e tupu mai ai ua sila pia nei e le apostolo iaku e se loana fa'aogāina o tatou laulau faiva e leai ana se mea lelei e tupu mai ai e na o mea leanga e luai mai i o tatou fofoga o tatou mutu fo'atulou e leai ma se upu lelei e sau mai o tatou mutu pe a se lona fa'aogāina e fāli vaenga o lo fa'atusa i ai ele le tusitala ia le laulau faiva pei o le vaenga muamua ua fa'atusaina i fa'agutu i gutu o solofanua talitonu o lo matou fa'asoa atu ma nisi fo'i o tagata ti'eti'e sofanua i a o iti fo'i ia e lava fo'i se silafia i le aogā o le fa'agutu auā o le fa'agutu ia e itiiti e pei na o sina mai a fo'i lea e tāofi a'i le gutu o le manu ia po o le sofanua ia ai tele le tino o le sofanua ia ai lelei o le tuku atu lenei o manoa i le fioga ia fasava ia ua o se tagata fo'i e masani fo'i lea fo'i i fa'agakamu Ia, ua mafoga sa mo matou mataupu ia o ke lei ki e sofagua se itulou fa'afofoga ae o le a watu se lagona ma se manatu e tusai ma tatou mataupu o se mea au mai e a'u ia i le mea fa'atusaisi mea ititi e nate avea se mea tele e o le uiga na tatou mataupu nei a i tula o le ouli au mai a le e a'u o fa'atusa ia ta'ita o loka manga onga le loka loko e kai e loka mafau loka kino a koa o se mea nau avatua e au ia e se le tāua fo o tatou mataupu pe o le winga o lautanga a mana o lo mafau e ave au se mea o te ari ai e kakai ai lo mafau o tino ato pe o le winga tatou mataupu i pe au kame pu yaki au i ke leo lo tino se tu lo ma lo tangata ai kai e lo mafau o se mea na o mai au e pe tai pe na fatu sai no sofanua o le mai ale e ngo ai le o le manu se tu lo ia ai control lai kaika le control kaika pe a mo e le manu ia o le winga la na o se mea watu se na ona nei i tula e tu sa matatou taupu e fodinga mai o se mea kele ai kau mafaisi mea la kiki e kau fai e kakai whakaikai inga la
a fa peo se silva le fai o fa me lo ma fau me lo ma fau anu yo nga o ma fau ale fai me ke ele se kingo o ma fau ai la ka inga ko lo ka kingo a ko ya ole pe ile au mainga foi o lo fingalo pasavalu e pe o maka ia la ka ko so kingo o manga onga le kongo kai ka ale la ale a ko ya kingo ya di ele tu ke lo anga le ka ke fa so i bungai mana ongo tanga tani ya ko ya ko ma ko fo ya ko pura onga le tu o perfect ale tu ole mana onga le o ya ko i le olanga le sa tupu e ya le ola ia tangata o fa pena no la tu ma tu o le fa ku sa le ya ko le lo fa ba e mi e no le e la wa ka wa i so fa no le se ku lo wa sa mo so fa mo sa lo wa so ye sa fa so fa mo a so ai o ku sa o ke so fa mo bo oke e ala o fa kusa fa pe ko ngale so fa mo o nga pe o a mai kala mo ko mangingo le aminga e lai kikile ole fa nguku le le o ka mo fa ye bilo ko ai le wa mai foi lai o ka ko lau fa ba se tu lo sa mo le nei tu la le aso ska mai me lai kikile lo fa ba se tu lo wa sa mo ai o le laulo fai va pe ona fa sa ina le fionga le tua ile tu si la ya ko fai mai e sa wende le sa wende le sa wende le ma me le ua mi milo uma ele laulo fai va ma fa leo le laulo fai va le o a fa pe o lo sa ia va enga le lo tama fa o ai fa leo o laulo fai va leo se tu lo sa mo lo ka ko si la fia uma e ai ngai o ka ko uso ko ngai ka ko fa fingi e le ma fa yo nga ona o mas mo mai te o le lau o le ma fa nga fa leo mai le la fa tu sai ia le lau faiva o le lau faiva o le afi fa ku sai le afi o vai fa ku sa lau faiva le afi o le afi mu o ka o le afi ka foi me ai se tu lo sa mo o le afi ia mu mai ya o ya kilangi o mai ya fi o ma ka ya ale o fa ku sa lau faiva ninga yo ki le nganga ka lau faiva yo ti le o la fa le nganga ile lau faiva ile kaukala ile upu ele kusa markinga ngalo le ia pe o se mangaku ngai e kau fa ania ko fo ia ka ko sa mo o le lau faiva ia e pui mai le fai wa le lau faiva le fa tu sa mi o le ia pe o se mangaku ngai e vatu fo tatu mta upu ni tu la au tatu paso fo ima tatu tal mo ile lau faiva ma le leanga i tupu mai faftai le tua ona o se malama fo isa ia tuku le loto tu stala pe o lesa sa boa ia fasa valu ia ma lau sunga fo ile i mea fa le tonu pe a fa pe tatu tele matala i fa nga ina o tato lo fai ai le foi po tolu le fa buto so fan esem tautia ona e na ole mai o lo tau fia le buto ole manu se tulu ai ole winga lo loto lai e tanu ai tolu ina ole o se mea fa tauva ai na te taita inga a toa se vaenga te le o se vaenga te le ai taitai ese tamai ese tamai vaenga le tit e pei fo i o le tavale po le atu ai ngā tavale o le loni o le pasi ia wai e fo i pasi fo ngā fale lua e iai lo le foi e control a toa e le nat foi ia se vaenga te le
e whaatusa i lari whaamutu o sofanua ia wa po i mai o le mu o seo kiva e masani o ngā awe lako mangu ku'u o i le pia pa ia e lua lako ngā ku'unga la ia mangu pala ia whai le leigo fua e o ai se i vai e whai lako se vai e ili le leigo ma whangale whaaramo le mole mo ki i vai ia e whai lao o fua e whai whaamuku ia e whai wala sasa o i a o mangu la ia ka o manu samu ka malanga a ka o mangu ave ave e le eingi ngufua e le eingi me ku ai vai o le mai ale ngo ai le fai le whaangu o le mai fo ngai fue lo mi ngala ka kala wele po le ale mo samu mo le o le mangu e o le pi o ma e o ngalo la e no kasi nga o le whaangu langa o le si mangu e pe fia ai e quadro sa e so pa a o fa muku langa e kam fai wele le kami a fai o le pi o ngale e kam fai ele se mai ale le mang e pi ia sa o pi o a o nge ia sa a o fai o pe wa manga o kawa o nga i le so fa mua alu e fa nga fa a manga o la si manga si ka o le ka hofinga o le ile au menga lai kongu le li tu whane nganga o le tato ta upu siu tato watu hou a le nei o nga kaku pui pui o tato lau fai e ma fai a le lau fai vai hikina o nga ese mai kaku mai upu a le langa o le ia vai nga i fai vai o le lau fai vai vivi a o le e fa nga fo istanga e fetu wa le foi e ka ku ke o kwa i si vai nga fo yo lo au mai ai o le fa ngutu le o tata tala no mo lo na lua ia le wa mai ia le foi uri o le ba ia e tono lewa ua malama sa moa i lau whafonga mai i le tamo whai o le polkalama e tau whamatala tala atu vaenga ia e le ngata ia o whaatusa fo le lau whaiva i le afi e si kama i afi e pese alo i afi e nganga e moa kaimi e mangu e le piko o se vau mangu e whakama ia a koa ngā vau mangu e ke lela le afianga o se vaenga ke le pe a fai e whaale kou ia ka kou i le whaonga ingo ka kou laulo whaiva o tono o mawhutanga i unga rii o te tono e ka le sia o te tono o nuu ma so se whala puki tau ua o i aile le mae o le laulo whaiva ai o se vaenga e sea o ka kuwa ia le o le ngau mai i whaiva e le mwhenga whalaka e whenga kanga ka mai whalaka langa e o le laulo whaiva e kukomu ai o le ke leo lo ngau langa e tere tangata fu i e pe o mungu o le fia pe o tātou e fia kakukala ma aira le au ngā ke lo laulo whaiva awa ele kai kau kako mana malamba le bele mga o le mungu se ilonga we a o inga kako ka ke o fai mo sai language fuli e a o kako fa mungu fa o ngai kako hima ai a o lo fai e mo ko e mana malamba le le e risika e risika kai e fui le e ko fo mai e o la kako ki kau kako o skanga tai fide mu ai o mai bo e se vai fa mai ngor ngai lo fa e pe no mai pe ku mu ai an go ku lo i kua e se foi lá fa ngai ngor ngai lo fa ai lo wa o ku le o fe mai me o le la lo fa ma me le anga tu pu mai ai le la ko mo fa ko kalamba ni ta e au se wa ku e ta'o ko ate oi e lei kule nei o lo fai o kule nei la ia le como fai ema
inga ia kako muri tai ai i le upu a le atua ia peila o le upu lea vivi e le mawhai e laulau whaiva o ngā au ngai ni me se lua i ku se lua o tātou la Samoa o tātou o tangata o whaonga inga o lea wa mawai e se mai tātou o tātou le o i mea sa tātou masani ai a tātou iai le laulala o mea sa tātou fia ai tātou te o whatasi ma tangata ai ina ua tangata o le laulala ai ina ua tātou whaasanga i le atua ua wali liu o tātou tangata o ta ua i tātou o tangata ua mawai ese ona o le upu la le ua ola i o tātou tangata le upu le awhai mai tu se i hane le mua me mai sai le amatanga le lauko o le lauko fwai o le atua ina ua le utino tangata mai la le upu le ala ua o tātou suia o suia o tātou tangata ono le upu le o le utino tangata le sa maliu le sa tau o ila le ua mau ai tātou le swinga la leo tātou ola le swinga leo tātou ola nga ona o le ua i tangata ua maliu mo tātou o le ala ua tātou fili e tātou te muni i le li o Yesu Keriso ia lei taimi ia lei whaasolo pere tātou mata upu wai e pe o leo tātou doa ia o le laulau whai ia o le laulau whai wa ia e kau kako vi ia o le laulau whai wa fo e tau o tātou ati ia e se mele lei ia tātou tala noa i le i tū mamaenga le lei ia e wakuru newa noa e le tātou whaasoa i le ya malo Samuel Fafonga ona ulea mon mauli chaya o tele taimi o tātou o langa sa control ai tātou e o tātou natu ma o tātou la sa fetai ia ina solo tātou o tele taimi ele ngatai o tātou lau whaiva a o tātou loto o tātou mawhau na fetai ia ina solo tātou mawhau au ia o tele taimi busi o tātou aina wa tātou to tonu le a ingo le atua ma vai e se ina tātou e le atua o foi nga pau ara nga wenga e foi uri mai nga amen o se nga wenga Samoa la whafonga o se e kalesia manuia se e kalesia e whaamoe e foi uri mai e Yesu Keriso amen o se whaalapo tonga manuia pe a whapea e whaamoe a Yesu Keriso o le ala wa se so se tu ai ngā whaalapo tonga o e kalesia a whaatanga Yesu Keriso e foi lia mai le ngaruenga o se ngaruenga manuia e o mo tāwane e o makia kasi e o le rima ari a wha mea ngama pa ia ku kas ana mai ia ku le lua e foi uli mai o se ekalesia manguia mai sa ekalesia o se ekalesia manguia o se ekalesia nga e whaakanga le nganga pa ia whaakanga Yesu Keriso nga ke foi ulia mai manguia ia o se whaasona nei lau tingo le o le ka ua o le maka pule ka puke kalangoa ia o le laulau whaiva pai pei o le laulau whaiva le whare o manga le e o mai o kako mangat i le ngaka i le loko sau le mawhauwhau whare o loa le ngupu le laulau whaiva le sau pei le ka ua le laulau Pakau dia foi o le laulau o ka ngaka ngai le ngā
o lau faiva ka ngi sa ala langa te dinga fa sa ka wo Yesu me fa sa ka wo Yesu o lau faiva o me le anga umare mai o mangaku malangonga anga fa leo le lau faiva ia me le anga umai manga o fa kingo ka ko ni fa pe o le ka ko kala ngo ni lau faiva i ku le anga mai ku le ai aka ko ku mai voi de ku le Quello era perfecta de tua, perfecta Yesu Cristo. Eu só e aí vai ngari lei sa fa o vai ile ia não foi voltar por nem de cá lá ia ficar galo de tua. Se eu foi de fio meio de capori fa ele sawa Yesu mas se upuleanga se kugoa capori fa ele ia mai Yesu ni upuleanga mai ia capora. Ole não foi Yesu nga mai ai no fonga nga mai upule lei ka pua ka ko ke no lai le o ku ka ko foi lo ko ko fa ka sa mo fa peo o e tu tono po fe lava se kalesia ia ta tu fa o nga ta tau ta tu lau ta tu te ta o le upole tu ta tu te ta o finga ngalo le tu a wa ka ko lau pe o le mo di mau ya ko o le lau e punga mai me le ele punga mai me le ai aka ko pula ni ku fale nganga malu ka ko lore o ka ko kari kongu le ku o ka ko kia ile na rolangi ai ka ko fo i mai le ku o ngaka ku ke kari kongu e le ma fainga ese le ku pe o au mai i kala fa kusa pengi fa ka oko ka ka ya ko se yo ora bele va se va yo le va ke le ai fa kusa ai skama i va enga le ni loa ko le va e fa pe umar ka ko ke leo ka ko kingo ke leo ka ko kingo sa mo se ku ka ko umala ma ai skama i lau sa wai kan ni ke po inga mai fa ko se upule le o ngawa ka ko wa fasa lainga ka ko le ko wa foi le ka ko kala o le ka ko ka dia Yesu e be mari fa ola te pe se fa ma rosi fo nga sa mo a pe fa pe e fa fo mai mo mai le chula ia e yao ya tatu no tatu puti ia ma tatu pui o ka ko lau o la fiba e tua ina mai ai le e o tu tomo tatu ainga yo ai ko ka ko ainga e fa nga ka wai o ka ko lau o yo tatu fa não ile upore tu ko ko fo e ka disia ya be se manatuna leo e ile fesili le fia la ke manga o ia ka ko ka lia fesili le inga ia malama lama fa fonga se tatu o tini ai no o le ase ka ko fo o le ase kali o le mea e sui ai o ka ko lau fai inga ia awangi o ka ko kala ingi mea le sa o mangi mea le ai a ka ko fai ale ami o toni o le tu o le ase fo o le ase mea ka ko ke fai mo fa fonga se tatu o tini ia sa mo le wa manifesti al fesi di fa tu ko mana le ngata fo yo o le fa sol ne tai e tanto ia na fo e la mai vai no fo o i foi lau tal o i lau tal i le fesi ia al fesi ia ele foi mo fir fesi ele foi mo fir fesi o que rola ia la ko war kali o ka ko fo ia apa pe ele e ba ka ko kali le man dia ia lai lai sa mo dai ia ke o tu ka ole au ngai o fesi men lana e le ma fai on kaufi pe afa pe e an waku se kanga ka e fa te inga afa pe an waku kanga ka e mui wa kasi le va nga e fa nga ke le lo fai o ka mui nga o mui nga o se kanga ka pe fo le sa tato fa soa ile aso rubi ile nga li fo ile sa ngo fo ka ma ki ko mo fa e ngo fo ka ma ki ke ku ka ile ya lu se lo ko me ki le le bang sa mo sa to se kai mi ala la u ko me ki le ia de ko ma ka na e fa lo mo ka me ki ya to se tai mi ta u ngang fi ku na lo ka ko mai ya fa lo ka me ki o le mui ngor fi au mo fa ku e mai fo ina ga fa na ko
o le whainga o le whatua mati whia. Ia wha me ngai uanga o le si aso o manga o koe inga i kamaki. E ole no. Ai ma kamaki le ai, o ke whia se loku e, e le leida mai whia. Ai wha kolo koe, ui lalo manga ku, e wha pele hanga la whia au le, ma kamaki. So se kaimi ai ke rua mai e runga o le laulau. Ke wha longa o rua mui mui a whia, longa o winga. E me hanga le whia. Ia ora winga o kala. Amen. E kasi lea mausa. Pese o lea se vai su. O se mea whaino se makai ai o le kako aku mu. Mea laro kau mui mui. Amen. E rei fua kasi ai a whapasene al kau mui mui. E ke le aku le au kau mui mui ngai lo kanka le kau mui mui. Amen. Alo winga la o wanga o le tau tari aku le. Ma ngai le fesini whaatu mui. O oe ai e kanga le swing o le. A whape waku kanga kai kai ko rua. A whape whangale e sausesi a oe. So le ole o lau kama le anga. A le leila oinga. E ka ofi inga. A le waku skanga masanga la pisi mo ile la koe kau mui mui e kusas. Ai kalinga manu nga ma e ka fia lo nga pe pa i go ya o si uso mo le ama ligo po yeso o nga lo fa lo mai o te ai la ele pilong la ngam ka pu e se ala le e se ka na ka fia la ga yetche ese mo le teno le ka ku mi ngota o nga lo ama ka un tato fa la mi to langa kasi le va na ka ua o le kai mia ke whaera mia ko kino sia oi amen na wa aile e upula la so o le fia pa ia i o le o le fia akua ai wha mele tua ia pa ia uko langa pa ia o le akua ele fia le akua se mea por pala e mana o le tua se mea i ka ngaka e ola mama o nga o le mindset le o tangata tātou e ka ko ke fai alo se me ka inga va pe so kanga ka o ai a o lo ko la fi se me se va sole o i longa mai e le fe ka wi da ia o fe mele so ke fai ya o le me o le fi le dei ala lo o so ma ke e pe ala mo fo a le to mo fai le tangata le e fai ia tutu so ma tangata wa o le va tasi le va nga le o ma kupule le bebes ona si iles ai kosoles o fai belone io fa inga fo le fenga ai le io le como fai la mia to o le kemi la que fai la mia ko o le io sia io ka ko pe fai la o le atua il kemi o ye yesu me yesu o que le salvo ya a mia ko salvo ya ngasa ina o salva yesu pe me go ngofo ilalo wa ai makakanga sa ai ka muy ika fa me yo me le maru ai makasi makakanga sa le na chuo ta muy foi ka kala mon pau le ave kala e fa le anga i no ko si ka wa la o ia ma fu o ngale o si ka ele iba ai ya a pese ko va ai ya pai yo na ke ia le wai ka le ka ya pa ai le ke le ma fuka ya pe yo se ko va pula ya le ai le deficidia suya ya pasaban wa pula fio ya pasaban e kau mai ase manga ku fo nga le kai minga na fio mai yesu de la ya pio ngalo ki kau mai ase se aka o le kari o l'officinia o le loko ka vio le loko mau lalo no yesu ele yesu ase upu pio le mo o ka ele ia se upu ele anga mai yesu po le atua po ile le keni nga fio ile lalo langi ma o fa fika uli ma kupu nga ia yesu e pe o le loko yesu o le loko yesu nga mau lalo le loko yesu ele i fa o hala yesu lo nga lau pe o e fisilia o ke loa ya o wai o le va ai o ma o le va ai o ma kai ne le
oso me lo mafau sau lo loko wakua i lo loko kau lo mafau pa leo lo e lo peira ia au ia o le loko o le loko ia e maua lalo lo loko ia maua lalo lo loko ma e kakalo i le kua i me ke vai e koe i le le o i ngā kani e le o i ngā kamawhai e auange i pua inga mai ai le auange i pua inga mai ai le malaku le anga ia la kamawhai wha leo lo kalau lau peo so ia la ngonga hoi ngale le ubinga le siri we mai o le loko wa vai makau dia le loko le manga o le kua paua le me manga o le kua ka ki o kekene pa le loko le manga o le kua e fia sila e fia ngofo foi le mangkua foi le kakara ngoi ile sia wa foi le sa pa ma lo sia ka ko de sa pa me ya fa pe sa vali mai su le nganga pa ia fio me le nganga pa ia mai lo sau e va ia ku i via ile lo ile Hamilton e vai a loko ka aka makua ma le anga loko le mafi ele fenga lo vinga tam e ba dili mai ngale nga pa ia su ata foi le runga ia ka ko marka ko la unga ai le ka ko o vinga sa wan sa mo o le vinga pe o le vinga nga le ngo u fai mai au ia i le kadia ko le tisi wai ko e au mai o le loko ka ko loko ka pa mo le o le vai ngo lo fi ka ngo ia le ko o le loko ka ngaka i ngofo ia ngangore ko e peo se karinga ia o le fesili sa mo peo nei fa fonga mai fo iua tatanu atu i le nei tula ia familia le tu fa fonga ia le tu mangaia ke mangaia lo tali tatum tsa au si yo la ngona e a vatu tono tatum tsa o la u le tali ra fa fonga samo o lo talio Yesu ke riso e avea mali ma whaaona i lo langa ma ia sui o kako mawhauwhau e sui lo kako mawhauwhau ma sui o tatou loko e se lo sui lo i ngā lakanga mga kua le mafua anga le mawhai kako e le atua na anga o mawhai kako e le atua o le nguku o lau whaiva se tuno mo le vi inga o le atua e ue karangoa mai nai le kule mangkufui pe kapu kalia le imo na le mari fa o le ai kapu ya i le kula o lo ia sa kan i le vale e o ke kapu ke o le lo pe la le e o ke kapu o le ka ke lo ku fa ka sa kan o le fu le o ke va ku ala uma mai le fai au po le o po ki a ko a sa pa ko ro fai ai se la uma fi au po le se ku lo wa ka ko fa fa ngai mi se ko ia o ki a ko ala uma mai e la ko mai pa ia u le fi au le mai le tu ai o fa ni e o ku ru sa kan o le ro o sa kan ina ro ku ia ai fa mai o ka dia Yesu e vem pa fu me fi o le ka dia le leio le ai ma ngai le vai ngale we i mo le au ke sia wai e ka ku ki le pa se ngo ka ku ka dia Yesu o ni ve Yesu ma pisi le po ngale e le po ka ko duma ai a ve e ka ku fu ma je o ni le po ka ku le ya Yesu ke riso vo ngale ai e fa pe nga fa au nga ka ku ia fu ma Yesu ke riso le ka ku ki ka ku ai mo ka ku ri fa ora e pe o se ko fa pipi ya ma tu ngai le ma ngai ke lo le vai ngai le e au mai e ko i ku i le pure ka ku ka wa ga ko ni ku la ti e le leo o le ma ka ki ya me a fo ko i ele a pia mai ya i kai bi umba e ngofo ko ko lo fai ma I'm finding a fashion que ka se ku lo fa fo sa praise the Lord finding a fashion ti ai tanga ta ya fa ka ku fa ma finding e fa ma le pe ai ai finding na e fa ma le pe le kalesia e ma ko ka ki a finding le pe a le sui o ka ku ka ma ngai ke le fa so au la u le fa so ia ma wa ka ku le lo ko fa ma ga ia ka ko salam bom fa ma ga kei ne kau ke fai ai turanga ia o nga sui leo kako nganga wa ngofo le nganga pa ia ki ngofo ia kene le turanga le ele ia si vai na sile un kako mano si
ngai lo le ngang pai Hallelujah. mo folo le ngang pai ka Amen. Praise e le la kala ka mo se Amen. e mo folo awala mo man man Sui nganga. sui Amen. e mo folo le ngang pai e man man le e le la kala ka i se mele Amen. e ka kala mai fu o folo ko ka Praise la folo le o le me folo ko o ka ko foi bem pouco ele é assim mesmo fogo para ver fogo fogo chega se ele ia para lá o canal o calia o ia que bicho ele é o o calia que bicho se o ia que bicho o canal que fogo lá Amen. Praise the Lord. a fogo ele vai per fogo e quando cai E kawa fogo. e fogo o me foi lá mas eu vou lá e mo i vai e kele vai a kanga kai ko fa so va lo foi Amen. ai so se tem e fa so o ngala tua i ka ku e se foi fo le a mo ka ku kala mo la le va ngale o fo e nga ka fa fo mo ka ko ma fa Amen. so foi ela o ngala sa mo lo le sa le ku sia bomba o ngalo ya o e foi mo ka ku ko foi bem e fa fogo mo ka ko ma fa Amen. ele ma fa o ka fogo ne o ko ka ko e a fa la na le ku ai ya ne ka ko ma fa Ele ma fai foi lá ele fe kauila. De uku o le wenga fo. ele fa como fa Amen. e por ku o le ko o fo ile le fogo e fogo o ile ni wa so e ka wa sui a ko a fa fogo ma fa o fogo e mare como le lo Fo no le nganga. Boleh ko nganga dia sama sama. Amen. Amen. ole vai ngane o kingo kanga kai kele na selo fa tu você que com façoa ele tem bione ole foi le o tunga fiti foi le aí na tapa ma Yeah. isso vai ver fa nganga lo foi bem o sa ili pepelo o ngai Amen. o pepelo kwa iko sia ile lang Hallelujah. kasi le vai ngai o tulafo o le mangingo ia be au ke pepelo o pepelo la nga foi o pepelo sa e fa le o mai lo foi Amen. kasi wala le vai o le fa ngai lo foi o le sitanga va tu foi sa bo mala u sila mala fa fonga ele ma fai ona i loa le tangata oi ele ma fai ona o na utou sila fia o tangata Hallelujah. aro kei mea ki kaukalai a makaloa o fasamu e mau e fale e whakanga ka la kuke e la kuke mai kau o kei mea la ki kaukalai o ke le inoa la i se sasi o lakutara noa o i fa e noa ka pe o ke wha mamolunga pe o ke loko mamolangu pe o sangata tautara sao pe o sangaka o ki whawhiwhia ni tangata ina ua o kaukala Hallelujah. so on lalo whaimara e ka kauang ka ko whaikeke langa awang e rwa koe se upu voile wafa e mawhai e lalo whaimara nga kako a kau whaikeke e fo Hallelujah. Praise the Lord. e mawhai e lalo whaimara pe ane e ia Tiene mea a mai ele. Kamai o la Mang ko fo ole lo pe o fa ya pa ni ka ko si fi o ma sa mo ale si le o ka ele foi pu fa de ole yang banga o ngam me le ko kongo ka ko mari ba ko fa awa va te ni se lo wa sa mo ala le ni ka ko lo do ko wi ba ngang ni ngeng ai se vai de mamang o va de na fe de ko mai le la e fa le o ai ka ko ia fongo ka ko fu sa mo ia mi se foi ka ko ai o manga o foi da le ko o ko mai foi fe o le ko ka ko ka kala ti o ba ye ya ko ka fa o nga ka ko lo ka o no ma ole foi koe wale whaima o lea ua tatu awaka maru pe vanu mai pe tai e le mawhai se tasi tangata ona whaalata e le laulau whaiva o le mea leanga e le matau fia
ua tumu i le mea ona e oti ai o lea ua tatou vi'i ai i le atua i tamā o lea fo'i tatou fetu'u ai i tagata ua faia e foliga i le atua paila ia ine o le makua makaukia lagai mafai kakou ole lo a kakou oa ma laulau faiva ia laulau faiva lele ma e kasi a le laulau faiva ai a kakou kei le kingo lo i le laulau i le ai ma se mea lelei e sau kakou le aua kakou aku kongo o le malumalu e ave le vi'i ai kake ako ma avaku ai kamai ai a whaongasa'o a laulau faiva ia e vivi'i ia sau manguia kako ke la ngonga wala la nga pa ia pe a kako kako fa ke nge ele awo ke kom fai kako e aviso kako le la nga le so kako le o le atua na le kako le o ma lo nga lo forma le ko kako wala ma awo la kako fai le pe angale ai angale ai pai ma la fai ale fai mai fai le vi ngole a kako la vi e fa nge e le kua ia vai o mali e fo ila se a kala moa mai i veo ngi la lu langi mo ma mi hu le mui ngol e kaule ma fa fa o ma kua ke le a fa ia kuma ia sau ia ole no ko mea ma ko fa aku kamu kan ko ma sangi ko mui ma sangi ko fa lo fa vai me le a ke ia no ia sau ia no suma ucha no fa ia ko fa lo ko mea ai ke ia mui ma ia muy bem Malaysia ole opura de afiong pa ia le atua ki fa soa e Samoa la fa fo pa mai ole oki maleola o ro de pole la ro faiva ole oki maleola e ana fo i daunga mafua nga se sele nga ngana ta ko ke nga ngana e mafua mai o ka ko loko so ale nei o ka ko loko so ale nei fo i le me ka e tau tala mai o ka ko ro faiva ai ale ama foi o tato loto ele ama foi me fa ale o mai tato lo fai me Samoa ele lei lo fai pe ale lei fo tato fa hai amen fe mele fe un pai ale tu e kupur ka le fa ko ka lo amen kasinga ngalo le lei lo fai tatou te taulongo longo la fiongo pa ia le atu awai le mfea onga mako whaia ki mako rima mako action ai o le lau whaiva le au o tau whafonga mai samu ua matou whaonga ina ua whaonga ina te tau ua matou whaonga ina le nei vaenga o se vaenga i titi ua whaonga e le atua e mori e tuele upua le atua le fo o matou fai ai le por kalamba o le mana i le upo le tu e fa nga i o matou na lo fai e fa nga mo le upo le tu daua o le upo le tu ma le vi inga o le tu e fa nga o tatou lo fai ale leila o tatou fa nga i no tatou lo fai o na fio mai la o le tu o lo na nga pa e fa mo mia ia i tatou a fai o e iai le tūlanga o lo mātou iai o le whasoa ma ta lai o whingalo le atua ma tau longo o upo le atua o le talo o le pokalanga au e te whawai whamalosi e lo wala wina au ane e waai i lo wangavale i lo tūta matau po lo tūta wangavale o hawha i upo e te whalongo i upo e o lau whai wanga o le lau fai vanga ke fa lo mai o upo e fa vai o upo ka mui o upo o le ka mo fai koso toso le sta na taina ai au ke popolo i ga au ke fa lo mo i na tala langa o le nga kulanga o langa ni e o mai ale oti
e fai ai lesi tala o lesi e kau mui ai lesi a o fa malosi a fai e kura'i le upo le atua a fai o oe o lo Yesu tofenga e tingala ina le upo le atua fa malosi fa malosi langa i kele o la mahinga se kala o sesi o le ke la mahinga le upo le atua o le upo le ola le u fai goina i le nemta o le nei pokala o le mana i le upo le atua ele ia sisi upo sinna mamana o le upu le ale atua si atu alo no mamana ai o fa ga ina yo tatu tangata fa ga ina yo tatu lau fai e fola i le tala le leia ia Yesu Kristo amen sa mo haleluya ia ma tau te watu lava i le nganga le loto mo wana langa o le fai mai ia le tuse ia ko o le lau fai mo me le anga i tupu mai praise him le au tau sina fia me le anga i tupu mai ia o kongo a hipa o fe kau wa i o kua ngange mo ia o fa ia po ma kongo ia mo mato uso o fe kau wa ia a o le lau fai vai e ma fua mai ele mo o se le linga tomo a hipa tomo o onga tomo e kalesia ona o le lau fai amen masalo le ya ka ku ke pe ona sa ro ko ia le sua ko ia le o tu na le lau fai e wa ko au mai ia se malaku ko ngani ku langa io o ka ko o langa ko ka ko kalesia pe se fa ke ka ina pe o ke ka roi i le sua ko ia le o ku sa e va se ku lo sa na se ai fa rua fai o kala mo o pese kwa me ia o karu role ia se tu lo sa mo fa fonga mai pe wa e au gamo o na toni ia ai me se foi la fa fonga mala mai mo mai sa mo o no pule o wanu sisi e kale si o mo ga o ke lo ko ia o wanu ro ma fa ni ranga ia le lo ro fai vale au le vivi le sa vivi i ma hallelujah ma praise the Lord vi ia le ko o le tu ai ko la ku le si e kale si se ku lo sa mo ai ala ku fai ai upu le ile parecia le sai mo e pio ki kau mai ai lale e fa upunga fo ngane si ka ku ka mati tu lo ka ku au na fo ele tua fai mai ile hai ya se kale sia profeto ye kongo e amio kongo ye se tu lo ai kale sia o ma sa mo e kale sia o ya yo tatu au na ai o se fa upunga fo ngari e ma kai a fune pau ale kare si ai fia me ke loe ele se au pau mui le se au le ni ma o se tu lo ma we can make ya ma ile ma i ma ngene ma i ma ka de i fongo ka pare pau anga ku ngaba ma o kala ko ka ki lo lalo yo ele se si ka ko fa ro se le we kare si au ma fona do ona tatu ka ku ka mui tatu leo sa o tangata le tatu te o ka ko wo sa o le ku pe o isa mo ka ko wo ka dia mo ka ko ka dia Yesu de mari fa ka ko fai al fingo ngalo Yesu e wo ka ke fai fingo ngalo ka pe o se ko ko wa ba ku le se ku la ngai o le fa o pe iva pe mai sa wa me ka o fe ko wa ina ma ko kia ke pa fai fo e fai von fe ko sa mo o fa fonga mai e a vaku se so ia msia ka ko matu ia ka ko fanga ka ko ke fai ke ka ko upu so na lafo ka ko fanga e kupu fe kunda na no ko ia e ka mu se ko ina me foi desse ku ro fa fo a me se mai fea a me se mai fea ro se ka makingi ia me se ka makingi matua samua o e fa fonga mai e po kalame ka ko fai keke vaku fa fo ko fai keke ka ko upu lafo ya ka ko fangau tenge ma fangau kama so se mea e mamu aku le e matua e kaumu de upu pe se upu le lei ai fa manguia no fangau e manguia ai fa manguia no fangau manguia ai fe ko fo no fangau e kaumu wa fe o se soangi nga ka ko kalama sio ku o le we fa fonga ma
Ole kasi lea baenga si vai liu lea ua koe au mai fasava o lea e lilifa i eili matou talanoa ni tai langa pe e ili si koe ngā talanoa fo i le pe lo walu le mawaufa a te lo o le whaavasenga le lea lo wakari o lo wafu e ili si runga ni isa moa e isa uo sa na sausi o sa uo kalamoa me nei ngā lava vesi mono tō ai lai maua lalo ale ai no o le ai no sa uo ma mele sa uo ia kia leo iu ki ngāru ngā loko i tala fai no fai le nonku o rua hea me se vae ngā e kuku malanga whanga o kasi am kala rwhine me so umma au koule ai no kuka maa do ke so o mai no kuka maa fai mena o se uo ia kia wa pula ka whanga u fai aku ia te o awinga o awinga o ko ai Chalo se uka mo me kia kan ia si som fa so o leo langa ia vapi ai ia e manga kuar kala o le kalipo o fi kama al kama va e fa ngo ngorki va ele va pe le ile fusida ben bai ele ma foi ele maki o ma fua male o hite ele va pe fa nga o la kali o siongi ai a mio ia sos ai awole ele o kama o mala e ka mo fa pe e so o ia ka ia lo pe o foi ele tipo ma mai nga isi inga e ka mai ele o kasida e ka mai la e lua e se foi anki ngai e se kama a o kula ina vai ai nga vape o bakas ele ko isi kala mo e so o ia o le si upu sa bo pu be se pula ma ka ke valia o nga o la le ka mai la fa pe o ke fiu o ke ndao o le awo o lo ke valia la ngale fa me ko ma ke valia o le ala ka o lungo ka mai ki se kula nga ma lungo e wa ku aki a polo fa ma vai e que hoje como que pouco be o aqui o linguisti ele hoje como que pouco lá na faz bem no como o olho como que valia a salva não lo ya sabe ele umar por caramba ai ole a facinga mano longa pouco ai ole nei avano ole a auto fa fonga ai sa boa dan tonu se tem mo foi idea ole yonga vai a fasa valu e langi ina se pese ola na siti nu mela lua ole siti nu mela lua dan tonu ole nei fo yuso ia ele sen ona ole amatanga o tau sanga le sa ta tala ina no numero tas leo wa sa uni la na numero lua ile tau sanga la vai tas o manuia mai le tu le ala fa nga inga le lau fai pelo mata tala no atu a fa nga le lau fai wala no tu le e mo wali vi inga le fa la fa nga inga e le uso ia o la na si tinu me la lua le o le asu to nai o lo luma nai i le ono le afiafi o le ata tala i le si tinu na lua le o le si ti e na o pese fa le ngana o le volume 1 o pespesenga fa le ngana ia lona lua le o ye o pespesenga fa le ngana o le to ye se fa mai po o ola ye ke miso ele ko ola ka ko ele to ola tatu o ola ke miso i to pe fa la fi mai fa o le ko ola ele fa pe le ko ola o fa sa va ele ko ala o muri ta i ala matulaga ao yesu kama ni nei kama ya o le nei la vai o le alangina yes tasi ko yo pes ya mai lana siti ya ona to fa wa le o tatu por kalamba ai awa te pese mai por kalamba ya ai fa fonga mai ile pese le ya langina fo ile te ya fa va
ya tinggi anak itu.
Kulai ko mo pes. Kulai ko mo pes. Fasa wi. Okay. Ya, Samoa, ya, o le ua toi, wau tatou po kalama, ya, tono le ua e whaafonga mai i le pese o loo, pēkinga le mātou po kalama. Ya, tasi le nā pese o le siti o le, na whionga fo i, ya whasavangu ya poleuso nei ua. Masa e lua, ua tanuai ona ua. Ua si tutuangia felicitasi uso, ia, ona o ngaluenga. Ia ai tantu, ia ole a tuatu lawai, whiunga e whasawa. Ia, e langi atu ia, se pese fo, ia e wha nofo file e mua e fo tatou por kalama. Ia, se i whamtaktala atu fo ia, ia winga o pese o lo ona fatu minga i le nei foi tūrā. Ia, Samoa. Ia, tatono e ngata mara tatou por kalama. Ia, o tatou iai pere whaasoa i le lauro whaiva. Tatono. Ia o roo talanoa fo i le apostolo o Paulo i le kāresei Efeso e whaautuina fo i a i le upu lava lea o le whaongaina tatau o le laulo whaiva ia po o tātou fufonga se tūlou i le Efeso la e wha a o whai upu e luas fulu marihiva whapea Efeso e wha whai upu e luas fulu marihiva awana ia watu se upu leanga ai o tau mutu. Na ore upu le lei a tira e ai mea e au ngā. E tupu ai le lei e whaalongolongo i ai. Whamela ia whai upu e tau te fu. Au e whai tau te whati ngā i le ngangapa ia o le ATUA. Ua whaamau whailonga i nai o tau i a te ia. Se ia o i le aso e whaola i nai. Amen. Praise the Lord. No minga. E kako ki le whaongaanga loa o tātou mutu whonga. Po tātou laulau whaiva fo. I se vaenga lili. No minga la. Ole avea ka kongu. Le avea o tātou mutu. O mi mutu ole atwhati ngai le ngangpa ia ole. Amen. E tate o ala i le vaenga lea. O se vaenga sila leo na le manuia wafe mai. Ai whai i le tama. Whamanga. Ai whai voi lea. Whamanga. Ai whai lea ngang pai. Le ei mei ala tu e le whamanga lui. So i le te taula ia tātou. Mo tātou laulau whaiva. O na whati ngā i le ngang pai. Amen. Praise God. Ia ai tonu ia ore ono ro tau fai ina ia langi atu se pese ia ratu nea manoa savang ia
tolu sa mo nau to fa fonga mai ia i se tasi foi o pese o lo tono o CD ia le fio foi a fasavalu ia le atala ina ile asto nai aso tolu o November mas na fo o ni ngalo ia ti o ia mo so wa noa ia su atu mani watu mafio atu tato weva ia matato mafuta fatas ia wa e fai e fo ile sauninga le maftanga tama ia e fo ni ai tema o le a tapena ina fo e tama le na fiafi ia ole ai fo matato fai lau ia wa la vale le fa moi le fiafi le na o le emisia ia o lo e fo se fa malo stino tapena ina le maftanga ia a mai a sauni ia male ia ona tatou mafuta ile na tatou eva tatou tala no ai a tono o ta upu sa tala no ina ia wale to umi se mataimi ia ai sa moa o le to fangu lava o le laulau faiva ele le ile ai o le laulau faiva foi e male pele pe ai amen ai fa malosi ale por kalama ati tatou atu mu pele fa fonga mai se foi o ainga e tau iai fio mai fa savalu ia mo tangata ia ele ai lava se mea sili ona manuia i tono ainga amen pe a fa o ngale leo tatou lo faiva mo tatou fonga tulo amen e vi ia ile tua tatou te tala noa ai i upu lelei o upu e atia e ai o upu e wha malosi ai o upu e te wha mawhanawhana ai o upu e te wha la i au ai i se uso se tua whawhine se tamā se tina se atari i fo i se whawhine e o i ai ni mawhatianga ia ai tatau o na tatou wha ngā tatau ni lau lau tatou te whau tua ai ia e mau ai le file e mu mau ai le fia mau ai le fealofana e mau ai le tatou nofo faatasi amen pe a lelei ona faaaogā o tatou lolou faiva tatonu ia o lenei afiafi mo lenei foi taimi ia o le atu le fioga e fasavalu ia faatu e foi sana tala mulimuli ia molimoli atu o lo faaga molipou ona tatou faamavae ai lea ae faafetai lava tai lava i lou olusaʻi faafetai lou faatasi mai le polokalama i lenei aso malo le sai Samoa malo fo ile whaafunga mai ia whaamano atu fo i se uso a Cristiano whaalongo mai nei po kalame ia wa e silafia le autua matum taupu ni tai au ia o le naulo faiva ia whaonga te tau o tatou naulo faiva mo le vi inga o le atua o le mafua anga lea na whaia i tatou ele atua e ao i le tangata soifua o na alu atu e whaafo i atu le vi inga ma le whaafetai i le atua ia i latou uma lava o whaalongolongo mai nei po kalame whaafetai atu whaalongolongo mai ia o le whaanga nei e moli atu i le uso ia tango tau Billy Centra ia o si uso leo lo mafuta mai San Francisco i Amerika ia whamanu i atu le atua ia te oe uso ia leile atua matali fo i se mana onga o tatia i o uoloto pa tai mafuta mai ia o auna le atua ia o i lava o whaafonga mai nepo kalame le tapua inga fo i ta mama tina matutua o ai lava o mana o mia se sosoani o le tali au Yesu le eise mea nei o langa i le o iai le fesoasoani a le anganga pa ia i o tatu tangata e ngata o tatou manatu e ngata o tatou poto o whaale laulangi nei a o Yesu Keriso o ia o le tali o tatou manaonga ia na ia o ainga whaalongolongo mai Samoa ia e mai se fo'i o wō mai masani ia le leisi o matou e kalesia fo'i ia e manasko e mai se fo'i ia o lo iai ia au na le atua le Voice of Christ i au se talia ia a whai o tou mai moa mai nepo kalame ia alo fatele atu ia manuia fo'i ia le tou semina ia anga le leile atua se taimi fo'i toi taliuma iai ia iai pea ao anga le leio lo tatou atua
ia o ai fo'i o sauni e faise mea i le tusa ma le finagalo le atua ia galu e atu le agaga paia i lenei tula ia e leai se atoaga o iā te maua o auauna fa'atauva'a e fa'aogā i le atua ia ai o lea fo'i se upu o le tautamali'i i le fa'afofoga ia malu ave fale o outou finagalo fa'amagalo ai o ma'auauna fa'amanuia te lele atua ia outou uma fa'afofoga ma lenei pokalame ia galelei le atua se taimi fo'i tatou taumavae ia iai le atua i mea uma ona o suafa iesu amene ma amene ia Samoa mo le atu fa'amālo i lou fa'atasi mai ia mo lou auai fo'i le polokalama i le mana le upu o le atua le tonu ia fa'apenei fo'i i le vai aso o lumana'i ia ona fa'auau fo'i i lenei polokalama i le taimi masani aua nei galo o le afiafi o le asoto'ana'i lea o le lumana'i i le ono o le afiafi ia o le afai ai le sauniga ia o le sauniga mafutaga tama a le VOC Manuasko ia matatala ai le sitia le fioga ia fasavalu ia o le numela o le address o le selau valu sefulu Stored Road Manuasko ia suatu tatou eva ma tatou mafuta ia uae e lelei lava le tatou fa'asoa ma tatou talatalonoa le afioga a le atua ia e maua ai fo'i se o ma'ua malamalama ia ma maua ai fo'i se mea fou mai iā te oe ia e te tufa mai lenā afiafi ia ae o uāiga uma i Samoa ia fea lava se tafa o lenei ai lalolagi ia Australia fo'i tutuila ia ma Samoa se o tatou nu'u pele ma New Zealand nei ia o fa'apea na e maimoa ma e silasila ma ia fa'amanuia tele le atua o a fo'i ni fa'aletonu o se gagana fo'i ua pa'o papa ia po ua anu fo'i i lagi se fa'amatalaga ma ua sopo utu fo'i se upu ia talo atu ia fa'amagalo i auauna nei ia e matua atu ia te oe le a lava le poto o le tautai ia e se lava lana atu iama ia ae au maia le tofāfa le atua ia e faigofia ai se fa'amatalaga lenei afiafi tauna ia alofagia e le atua lenei fo'i vaega o le aso ia tapena atu ai i o tatou tagata mo tatou agaga ia auā le aso sapati a taeao ia ae ia alofagia e le atua ia tiu te mawhaiva ia o whiangai ei si o tātou atunu'u lenei aso ia soifua ma manuia ia ae o le a fa'auma atu la i le isi pese lea le uso nei ia langi ina atu ia ona fa'auma i lo le polokalama
Yeah.